Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Pangeran Berok 97. Nah, itu kan udah aku belikan kacamata tuh, Pir. Iya, Pak. Makasih, Pak. Lah ganteng Supir kan? Iya, Pak. Nah, ngapain pindah-pindah channel lain? Ha, kan lancar kapalo aia sawah dek ko. Iko karajo ajo agan buncik dah. Apo-apo karajo ni. Sawah ndak ditantu ni doh. Kapalo aia wak ditutuik eh. Tampak den manutuik-nutuik kapalo aia dek ko. Aia den languak ajo agan nampak tu. Lah ka tumbuah padi wak lai. Aia wak ditutuik-tutuik eh. Tak ado aka jo agan. Goreng. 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 Oi, goreng, oi. Lamo lah urang saduah siko. 2 jam den muta-muta siko ah. Tak ado urang dah. Apolah doso den malam tadi ni lah. Lah latiah den muta-muta. Eh. Rancak cewek elok, eh. Di ma lah den ka manyuruak, ha. Beko lah den ngareko lah, matiko den caliak lai. Ondeh, baserak goreng den. Gara-gara mancipuak urang mandi, baserak goreng den. Berang tu den di amak den ko. Ah, diputiah lah goreng den lu. Kasiak-kasiak. Kasiak goreng den, barasiah goreng den siko lu ah. Den barasiah lah goreng den lu ah. Kasiak-kasiak eh. Berang den rumah kau. Abih kasiak-kasiak eh. Kasiak lah eh. Ah. Eh, lah, lah. Ah, tu urang mambali ko. Nah, lai jo lu. Karak eh, gai. Yo raso kasiak bi lamak yo. Bukan berang dah macam jua leh. Lai tu rasaki urang bingo ka mambali beko nyo ko. Eh, tanam pinang rapat-rapat, agar puyuh tak dapat lari. Aku pinang-pinang tak dapat-dapat. Ku rayu-rayu, ku bernyanyi. Banyak pinang den. Juragan pinang den. Bisuak ah. Den tanam tu baliak pinang sadoa. Kuah. Baliak ka oto. Tu puso den baliak. Ciek, duo, tigo, ampek. Banyak ah. Kok manjadi pinang surang tu, ondeh den dia. Dapek aka lai kah? Den bao lah setting ni, main-main. Bali goreng, bali bakso. Ah, nan kandak ati den balian. Mah mangkilek paruik den. Goreng. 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 Eti, Eti. Eh, sayang ka kau, Eti. Eh, andeh, andeh. Goreng. Ah, goreng lah. Paruik ni lapa-lapa lah mah. Goreng. Mari lu. Di, Pak. Deh, deh. Oh, ni. Aduh, aku ah. Apo kah? Goreng, Pak. Goreng? Yo, lapa paruik den sadang elok bana, nah, tibo nah. Baa kok layua se muko kah? Nah, lah lamo puta-puta deh. Lah 3 jam, Pak. Puta-puta keliling kampuang. Ndak suo, ndak ado urang bali lah. Ndak ado urang bali lah? Ndak, Pak. Sahari-sahari bara laku goreng lai, bara banyak laku? 2.000 kadang lakunyo, Pak. Piti kadang 3.000, kadang paliang banyak 5.000. Eh, Pun ndak baliak modal ni. Ndak baliak modal tu, Pak. Tapi baa lo teh, Pak. Iko lo usaho awaknyo, Pak. Tu, lah lamo ngaleh kah? Lah lamo, Pak. Dari SD awak dulu lah, Pak. Kini lah tamaik lah, aturannyo lah tamaik sekolah, Pak. Iyo, Pak, dan kalau SD kan ndak basungok, urang kalau sungok, Pak, dan. Nyo bara jua ciek kah? 500, Pak. 50 buah sado. Kau bali goreng sado deh. Jadi, Pak. Ha, ibo landang lah. Ha, oke, satu bang, satu sengkeng, Kang. Banyak tu, Pak. Iyolah, dikali tambah elok kurangnyo biaso dan nanti caliak urang tambah eloknyo dah. Wah, banyak bana, Pak. Beko tacangang amak den ko, Pak. Lah, pakai apa ciek lah, Pak, 25 sudah kamang. Manjadi 100 lagi, Kang, pandai-pandai lah. Ember tingga siko. Ni, jan nak tampek ke lepak, beko berang amak den ko, Pak. Ndak baa, ko paling 10.000 ciek mah. Goreng 25 tadi. Bosan laki yang ko bali sana baru pasal dia. Kadang dia mak kau nak ada buah kena ada. Makasih banyak, Pak, deh. Ya lah. Pai dulu, Pak. Yo. Cakap ibo lah paja leh. Jak SD ngaleh goreng leh. Ibo sungguh leh. Lah, iyo bantuak jan urang ka mati bisuak sani ibo leh ni. Urang dah lewat pitih. Makan lah goreng dulu. Goreng lah. Bakasik goreng mah. Patah gigi ni. Ni goreng ayu apa ja. Iyolah. Bola dan ni salah. Hilang pati satu mau dia lah kin. Minta dinolong urang. Ah, lah lima lah bali goreng. Oh iyo, Tek Piuah ko raso manggaleh goreng yo. Ah, mudah-mudahan lah ira goreng Tek Piuah ko. Ndak lo ado yo lah, mangango den lah. Alah, ka makan paruik lah pipin-pilin lah. Ai, cubo tengok keno. Ikan ele. Kang! Weh, Antari! Pucuak dicinto kuro-kuro tibo. Santai Antari ko. Iyolah. Nak ka ma, Kang? Oh, mancari goreng, Wak. Biaso e, Tek Piuah ko manggaleh goreng. Ma, manggaleh ni lah abih goreng nah, Kang. Salai lah tu. Ado lah deh, kan rami empat dende, rami bono ko, modeko, wah, modeko urang susun tadi ah. Baa caro lai? Apo ari lai buah ah? Ado caro ciek. Ha, alah. Weh, goreng. Mantap tu ya. Paruik lah ditak warna lah miwah baik dah nah. Hei! Iko lah tahu kan dak? Ha. Iko tadi ado paja-paja manggaleh nak. Dari SD manggaleh. 2.000 jo bali sari. Kadang 5.000 je. Pikia dek gang, 5.000 je bali goreng awak. Tapuang bara dek gang. Pisang bara dek gang bali. Jo paja ka iduik. Iyo. Ha. Jadi ibo tadi gang, gi di sato dek gang. Bia danga cito Antari dia. Ibo lah suai ah. Ado ndak sadang bapitih tu ini ah. Bara Antari bali satu eh. Ado 200 bali ko. Ha, yo 200 ya. Kua. 200. Beko lagi sa kenyo sado ko liak. Nah, jadi di ko 300 pitihnyo nah. 300. Tadi dah minta lah aku kan, 300 kan. Ya, ah, 300. 300 urang sado paja do kan. Ayo, pokoknyo, bapa pandai Antari lah. Kan apa pada hendak? Apa? Nah, kan apa lah kadang. Dan tam pitih dulu deh. Oh, oke, dan tam paja lo. Oke, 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 oke. Nah. Ya, baliak lagi lah. Caliak beko lah, deh. Aku nak sampai kau sugang, sugang nyo lah, sugang lagi nyo lah, deh. Ya, ya. Eh, baa ko? Ah, kasiak goreng ko. Kicuah den mantari ko. Pitih lah nan 200 lai ah. Goreng bakasiak raso. Iyo, mantari ko. Kajo nere ko. Nak nyo kuih lah gadang bakasiak ni sugang. Mati lah kan. Sawah den tu, ha, ka panen lo den, ha. Ka bini, paralu ka bini bulan bisuak, ha. Bini bulan bisuak. Hai. Goreng. Oi, goreng, oi.